lamsa ko hai nor job to nai tong rang friends tin rong ba ang belakhin kaisa kok ma kam te fika friends zara rang srangja kam ma yang no hai tong la klani rok norong ba belakhin kok to ma kam tam ni ba inke non ba belakhin kaisa job fair hai ga ba sakri mela hai ga ba rosar mela song ja ka ma kai 21 tarik June 2023 tarikh shram bhavan office line agartala o kaisa kotor mela sungsajak o jaga o norok nugui tongo time ri jaka mong ke sengnai 11 tan thek sini saringni sar 5000 o jaga o norok form fill up khaimannai tei o jaga o aboni logi norok tik tola nugui tongmo ke o jaga o nugui tongo mo hotel o jaga ro norok bo jara job khaimo samrok khlaimannai tei o jaga vacancy rok bo nugui tongo tei o jaga o posting ke agartala tei o salary details tei qualification basa nangnai o jaga jotono details sirika tei age rok bo osong bisingo nangnai hinai sirika ka friend o norok kaisa kaisa sing nangam naithalia norok bahike o jaga job mannai abo sing tabuk direct nailai sin norok o jaga job vacancy family o jaga joto o jaga norok apply khlaimannai friend jori norok qualification tongo jongkai engkai aboni pore sing tabuk bahike selection khlaijak aboni direct nailai sin ang nong aboni sasiwani friend sing tabuk aboni jaklo paithak sing saimanlai o jaga bahike job tlanjaknai o friend o jaga clear bai sirika norok nugui tongo kana kuni kiso kagoz jomaro nanglak tei on spot norok no kaisa form fill up khlairannai form norok fill up khaima kamnai tei aboni pore o jaga o siripekai interview pore norok ni joto biodata jemon nongni marksheet rok tei original jotono nagorik certificate PRTC abo herok nangnai bebangno original tei aboni pore photo bo sanjaka abo hingke 2 copy nangnai photo omo cherai rok ni photo hingke wngla 2023 ni photo norok photo naboni tlangthani tei aboni pore o jaga o tebo saimana bo kai borokni office o kwrwngri hinsaka office hingke model career center agartala o jaga norok jogajog khlaimani hinui borok o jaga clear bai sirika tei abo haike norok oro jotono kaisa kaisa jotono oro detail nai pore thankjeri friend ang asuk santhalia je video nai tongnai ro norok kaisa sangma songo o video no share kaidi haste ni sini tako song jara sangma yangai nog hai tongnai ro borok obosai o video nogoinai kana jodi borok interest tongkha form fill up borok thangai klai thangkhe asung sini tini video norok nai tongnai paithak belai kheno ano channel hambai।